Le Petit Prince an Prionsa Beag is leabhar do dhaoine fásta do riire, sílimse, ach crut leabhar do fáistí a bheith So sé tharbh glic ar a gcuiseann, mar tá substant an leabhar ar bhealach sa meon an fáiste. Agus éiríonn leis an údar éis nach chur aniuil ar bhealach trí ligean ar hain gur scríomh do fáistí atá sé. Ná ní hin le rá nach mana páistí an sultas se tá ciútaí áirid sa leabhar a chur páistí a gáirí, tá dramatúlacht an, ní anan sé róáda le éachtra faoi le, mar sin tá substant leabhar anmhaid a fáistí an seo. A chuidhá an rudaí atá Saint-Exupéry a rá, tá sé a rá leis an duine fásta. Ná darlam sa bhfuil gaisce déantain seo. Sa bhéidir gur féidir leis ar híomh amháin leabhar is scríomhfuil crut leabhar do fáistí ach san am céanna tá sé rá rudaí leis an duine fásta.